Patumi apor baji hini apor kopi ko son pen lone men pirbi market along e don vel son rong pia hem me chode pharangke berta ke tok bom un ahut ke ko an na hok lone ma kuke klardak pen chini nela sitame gas kang bo pensi hem me ke cholong news tech report Karbi Anglong 24/7 news